Пхи кӀант гӀазотехь кхелхина а ву. ТӀаккха гӀонаш дайна а ву хӀара. ТӀаккха аса везан волчу Дала гӀазотехь бойла уьш. Массо а дӀабаханарш. Иштта вайна вукху Белимбек. Белимбек хӀара. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Деналбека охьахиъна къамел дай бур дан деза. Деналбек, охьа, охьа. Воккха ву ца боху ас. ПаргӀат хилийта боху. Оцу везан волчу Дала, Дела реза хуьлда шу, чӀогӀа дина волчу Дала. Микрофон хезаш яц, пожалуйста. Хьо меттах дуьйгӀина, дакъа лацийна. Бисмилла. ТӀаккха оцу дийнахь цхьаволчунна, хьоьжуш волчунна, тӀаккха хӀинца снимать деш нах бохучохь, и нахана дӀагинчарна, уьш цхьа кхо-виъ стаг бен вацара, гулвелла шайн дагадеа а деана дуьйцуш, цара хӀун дийр дара, церан хӀун хир ду аьлла, хеталур долуш цхьацца ойланаш хир ю, оцу хьокъехь аса цхьа хӀума дер дара шуьга. Царна моьттуш дерг, царна и бохуш, и ойла кхоллалуш нахана моьттуш дерг бакъ дац шуна. ХӀинца оцу Ахьмада бохуш долчу хӀуманна тӀехь, цуьнах жимма а кхетар а кхетта, цуьнах жимма а шен масал а лаьцна, цуьнах жимма а пайда а эцна, оцу шен коьрте иза хьовза а бина, оцу коьрта шен и чекхбаьккхина, и хӀума хьа а лаьцна, хӀокху чуьра дӀаболабелла, хӀинца вайл чохь Ӏаш долуш долу адамаш дӀа а доладелла, оцу тӀехь къахьегча, вай йоккха, доккха хӀума хир ду шуна оцу гӀуллакхах, доккха дакъа хир ду шуна. Цуьнан цхьа а шеко яц шуна. Бакъдерг дийцича дуй хьуна, хӀара дарий, важа дарий, тудий, судий бохуш, дӀасахӀоттийна, и дӀадаьккхича тӀаккха хӀун а долу дӀа. ТӀаккха шадерг нийса дерг, шадерг бакъдерг, шадерг луш дерг дара. Но аса цхьа хӀума эр ду. Вай олу, вай дуй хьуна, цӀера даьхначу адамашна тӀехь, Дала гечдойла царна, цӀера баьхна кхелхина болчу адамашна хьалха вадий волий, ас и ца боху. Уьш цӀера а баьхна байина бу. Уьш байина бу уьш. Уьш гӀазотехь бу. Оцу веза волчу, оцу везачу Дала церан гӀазот къобалдойла. Оцу веза волчу, везачу Дала шаьш дӀабирзина мотт церан декъала йойла. ТӀаккха иштта дуй хьуна, суна хӀун луур ду хьуна аьлча, и массарна а хезна а ду, массарна а чекхдаьлла а ду. Баккхийчара дуьйцуш, чохь дуьйцуш, лулахь дуьйцуш, баккхийчара уьш цӀера бахар, вайна хууш ду-кх дуй хьуна. ЦӀиллиг цхьана метте араваьлла а воцуш, шен доьзал юкъахь, шен доьзалца ваха а веш, хьен-хьен волуш волу стаг, гулдинарг, долуш дерг, марзо ерг, кхоьссина дӀа а дахийтина, лаахь, ца лаахь, машен тӀе а тоьхна дӀа а вина, дууш доцуш, малуш доцуш, дӀалелавар ву, и мел доккха хӀума ду хууш ду-кх вайна. ТӀаккха и ду доккха хӀума. Хьуна, гӀалин тӀехь цхьа митинг яра, оцу митингехь ладоьгӀуш Ӏаш со а волуш, нах а болуш, оцу цхьана воккхачу стага дийцира. Шаьш дӀадоьлхуш вагон тӀехь дуй хьуна, цхьа жима зуда ю бахара Ӏуьллуш. И хӀунда Ӏуьллу ца хаьа шайна бахара. Шен хилла долчу гӀуллакхана, суна хӀара гӀуллакх хилла, эхь хеташ, коьртехь шен, коьрта, оцу наха эхь хеташ, оцу юкъахь яла а дӀаелира бахара иза. Бакъдолуш дукха адам дихира цигахь, дагадогӀу, дог дуй хьуна, тохара жима. ТӀаккха иштта дуй хьуна, и ницкъ хилла вайна, и ницкъ бина цу тӀехь. А суна хеташ дерг кхин ду оцу тӀехь, суна кхин алсам хета оцу тӀехь. ХӀун хета хьуна аьлча, со цхьа хӀуманаш дагадогӀуш ву, тхаьш дуй хьуна, оцу тхаьш цхьа колхоз яра, тхо дӀадахана меттиг дуй хьуна. Вай дӀадахана дуй хьуна, дӀадигна дуй хьуна, оцу моментехь, вай дуй хьуна цӀиллиг цкъа юхадалор ду аьлла дигна дацара цара. Вай цигахь хӀаллакдина чекхдаьлла дӀадохур ду аьлла дигна дара цара. Цхьаъ и дара. Коьртаниг вайн массарна хаа дезаш дерг, вай вешан коьртах чекхдаккха дезаш дерг ю иза. А шозлагӀниг церан хӀун дара хьуна аьлча, шаьш хӀокху дуьненан юкъахь долчу хьолан Ӏедал деш вай дай йиш ца хилла, прямой тӀе а етташ йиш ца хилла, КГБ ара а яьлла, цу заман чохь оццул гӀаддайна болуш болчу нахана тӀехь шайн луъург дийр уьш, людоедаш бу шуна бохуш, массо а ярташкахула, гӀалашкахула чекхбевллера уьш. Оццул доккха хӀума дац цхьаллиг цхьаъ, и вайна хаа дезаш ду. Вайна хаа дезаш ду иза. ТӀаккха и хӀун ду? И хӀунда хаа дезаш ду? Цкъеллиг цкъа оцу нахаца, оха Ахьмад ма бахара, уьш дуй хьуна, оьрсий бац, уьш действительно гӀазкхий бу уьш, шайн къоман мостагӀий бу уьш, Делан мостагӀий бу уьш, вайн мостагӀий бу уьш. ТӀаккха оцу мостагӀаша цкъеллиг цкъа вай даха дуьтур доций, я уьш нах ца хилий, я уьш дуй хьуна вайца бертахь хир боций хаа дезаш ду. Оцунна дуьхьа тӀаккха сан хӀун ду хьуна ала аьлча, со тамаш беш верг, со цецволуш верг хӀун ду хьуна аьлча, и адамаш паргӀат а, царна тӀера бехк дӀа а баьккхина, оцу и хӀума лелийна болуш болчу адамаш, хьуьнан хӀуьнан ша паччахь ву аьлла, цхьаъ охьа а хиъна. Уьш бацара, уьш бехкенаш, къам дара шаьш и бехкениг аьлла. И бехк юха оцу тӀе бахийтар, оцо суна дукха хеташ хӀума дац, цхьаллига цхьаъ хӀумма йоцу хӀумаш, шайна тӀехь хӀунда ца хета царна? Цхьаммо шайга хӀумма баха оьшуш доцуш, шайна хӀунда ца хаьа царна шаьш хӀумма йоцу хӀумаш юй? Шайна хӀунда ца хаьа царна шаьш хьалакхоьссуш хьале йоций, охьакхоьссуш охьа йоций? Шайна хӀунда ца хаьа царна дуьйна шаьш нахана вынудить бан нах шаьш гӀерта оьшуш доций? Шайна хӀунда ца бевза царна шаьш галстукаш лелош, даарш а дууш, бусалбанаш бу бохуш, хӀара ду бохуш, и ду бохуш, лелаш бац уьш? Царна хаа дезаш ма дара дуьйна хьуна, оццул хьекъал долуш шаьш хеташ долчу, шаьш лелош дерг хӀун ду? Делан мостагӀий бу уьш. Диканиг цара цхьаллиг цхьаъ деш, цаьрга хазахь дӀахазийта а баха ас иза, ма лелае и хӀумаш, ма леладе олуш там бацахь, и задде хӀумаш къомаца ма леладе, аша лелийна чекхдаьлла шуна кху тӀехь хир дац шуна иза. Дала мукъ лахь, иншаллах. Иштта и ду оцу хьокъехь. Юха ду хьуна, оцу вай оцу машарне, вовшашца хиларне, оцу дуй хьуна, и хӀума лардарне оцу тӀехь дара ас. Ас бохуш дерг шуьга бакъ ду шуна, цуьнан ойла хӀума ду шуна, вайн дийнахь буьйсанна массарна, и сайн хезачарна со ойла йина ву шуна, хӀинца а хьекъал кхаьчна вац шуна. Иштта цхьа хӀума дара сан цхьана дагавалуьйш. И хӀума дуй хьуна, и хӀума а яра цхьана дешна стагана тӀе ваханера со, вайн цӀахь дуьйна дикка хьалха ду иза. Ши тӀом болабале хьалха а ду иза, ши тӀом болабале хьалха а. ТӀаккха со тӀе вахча дуй хьуна, оцу дешна стаге, и хӀума дуьйцу вуш тхойшиъ Ӏаш. ГӀазкхий, гӀазкхий, гӀазкхий бийцира ас цаьрга вайн даьлла зулам, цара лелош дерг, и дерг, важа дерг, оцу дешна стаге. Оцу дешна стага соьга элира хьенех, и гӀазкхий хӀунда Ӏеха бу ахь? И гӀазкхий бац хьуна вайн, и хӀумаш лелийна бехкениг бац хьуна уьш. Вайна бехкениг берш, и гӀуллакх вайн тӀехь, и поле динарш бехкениг берш, ша дика мунепакъаш бу хьуна. Сецца бакъ ду хьуна, элира цо иза. Уьш бен бехке бац хьуна. Ткъа со оцу заманчохь муха ву хьуна аьлча, нохчийн стаг, нохчийн маттахь вистхилча, сайн ден-да и хеташ, и гиварна лелаш ву со. Оцу кепара ву со. Ас цо бохуш дерг цхьа а бакъ ца лецира, тӀе а ца лецира. Цхьа хир ду-кх хӀокхуьнца дерг аьлла, со Ӏад Ӏийра. ХӀокху хьалуьттуш йолчу заманаш ю хӀокху, вуьшта долуш долчу хӀуманаш тӀе суна хаийтинарг хӀун ду хьуна аьлча, и шуна билгал даьккхина, и хаийта боху аса. Цхьаллиг цхьаъ кадыровч, цхьаллиг цхьаъ Кадыров, цхьаллиг цхьаъ да вац. ХӀара сайн сознание, хӀара сайн хьекъал. ХӀинца со воккха а хилла хӀуманах вицвала дӀа а са хӀума ду, и долчу хенахь, оцу шерахь со волчу, оцу бен чохь. Массо а агӀор, аса царна юкъе гӀиртина ву со, лаха а, лакха а юкъехь, баккхийчу а, кегийчу а, массо а хӀуманна юкъе гӀиртина, сайн билгалдаьлларг боху аса. Бакъ долуш, оцу мунепакъашна юкъана. И тӀом чу беана бу, бакъ долуш, оцу мунепакъаш поддерживать деш бу, бакъ долуш ду юкъана, оцу Кадыров, оцу хӀуманна тӀехь бозуш бу и нах. Оцу ду юкъана, оцу нехан, оцу берийн нах бу. Уьш хӀунда бац суна уже билгал а даьлла хӀума хилча, со хӀетта кхетта тӀаккха, сайга оцу дешна стага аьлла долуш ду хӀума. Оцу мунепакъаш чу бахьаш бу вайн. И мунепакъаш хӀун мунепакъаш бу? И мунепакъаш дерг бу, сан да велахь боху шуна ас. Шахадат далина, Дела цхьаъ ву, пайхамар бакъ ву аьлла, и хӀума а дина, песаш а дина, хьаьжцӀа а боьлхуш, цигара месаш хиш яхьаш, хьа а яхьаш, суна белхан а боьлхуш, Ӏункур а вуьтуш, лела а лелаш, хӀинца ду юкъана вай харжам бан беза, вай Россехь ду, я бусалба нахехь ду вай аьлла, харжам бан болабелла, ша берш Россехь ду аьлла, кхаж туьйсуш лелаш болуш болу нах дера вац, церан дин дац церан. И бу и мунепакъаш, церан бераш ду и хӀума лелош дерш. Цхьа а шеко яц оцу юкъахь. Уьш Дела оцу уггар боьхачу, оцу Путин кӀелахь хин йолчу оцу боьхачу жоьжахати чу охьа ду иза. Кхин хӀума дан дац цара лелош дерг. И хилар сецца бакъ ду. ТӀаккха и хӀунда ду хьуна аьлча, хӀинца сан бераш тӀе хьуна цкъаллиг цкъа теракт йина бац, ас шуна цхьа мотт дуьйцуш, ца моттийта бац. Цхьаллиг цхьаъ ду хьуна, маьрша стаг, я гӀазкхи, я керста, я бусалба вийна бац. Я цхьана а Росси дӀа а бахана, церан эскарш дайа гӀертина бац. Герзаца чу а баьхкина, теттина ду хьуна, герз детташ бусалба нах бойуш, лелаш болу. Оцу керста, оцу эскарна дуьхьал а бевлла, шайн далуш дерг дина бу уьш. ТӀаккха хелахь ду хьуна, тоьхна аьтта охьа а виллина, и ши кӀант тӀе а кхайкхина со, иштта ду хьуна, хӀара вевзий хьуна аьлла, вевза дера хӀара мара Юсуп ву хӀара ас аьлла. Эццигахь и аьлла сайн тӀехь динарг, цара гуш ву со. ТӀаккха со хӀун ала гӀерта хьуна аьлча, хӀокху Ахьмаддин дайна, цунна и герз тоьхнарг мила вара? Тхо тезетахь цхьаьний долуш, тезеташ чохь лелаш. СаӀидова бохуш, герой соцтруда болуш, Ӏедал лоцуш хенахь. Цуьнан ваша ву Мухьаддин бохуш, оцу Мухьаддин доьзал, цуьнан доьзал бу, оцу цунна дуьхьал герз диттинарш. Герз диттина, и вирх новкъадацара суна. Велла цара, мостагӀа лерина цара. Милици цуьнан дӀатаьхьа даьллачул тӀехьа, тӀаьхьа вахана, хьаяьккхина. Коьртах тапча тоьхна цара цунна. Эшна тхо бууш тайпа. Иштта и бохам шуьйш, цара бохам. Вай къам дуй хьуна хилийта а дуьтур дац, вай къоман хилийта а дуьтур дац, вай дуй хьуна халкъ хилийта а дуьтур дац. Дела цхьаъ хилар санна бакъ бу шуна. Вайн юкъахь дуй хьуна хазне а санна, вайн даге лалур йолуш, къастам бу шуна. И къастаман вай турпалш хила дуьхьал довла дезаш ду шуна. Шортта собар хила дезаш ду шуна, хьекъал хила дезаш ду шуна. Шен корта буьззина доьналла хила дезаш ду шуна. Массаьрга йоккха чохь ву, массаьрга юкъахь. Шаьш болу болчохь. Шу дуй хьуна маьӀ-маьӀне гергара нах ца бевзаш, кегийраш ца бевзаш, лулахь-гулахь ца девзаш дац, массо а меттиге дӀаала. Сан бакъ дуй бу шуна. Оцу Делера доьшуш, Делан Ӏурмана бакъ ма ду аьлла. Ваххабист ву и стаг аьлла, и стаг оцу традиционный исламехь волчу и вийча, оцу жоьжахати ма воьду иза. ХӀара традиционный ислам лелош ву хӀара стаг, хӀара вий веза аьлла, оцу ваххабисташа и вийча, оцу жоьжахати ма воьду иза. Вайна церан барт хила безаш ма бу. Уьш дуй хьуна вовшийн бай йиш йолуш ма бац. Вай дуй хьуна 10 шо далийтеш, 5 шо далийтеш, вай маьрша долуш. И вопрос юкъе дӀадевр долуш ма ду. Нислур долуш ду. ТӀаккха цунна коьртаниг хӀун ду? Ас ца боху шуна цӀий Ӏенийнарш а, оцу халкъана дуй хьуна тӀаьхьа талош лаьттинарш. Церан шайна жоп дала дезар ду шуна, ца делча уьш бовла а ца бовлу шуна. ТӀаккха, бакъ ду, дохко а ваьлла, вайн тӀом беш хенахь, Делан салам хуьлда, пайхамар дуй хьуна, ша вен ца вейта, тӀаьхьа оцу Ӏумар дуй хьуна, ша вен ца вейта, ша шахӀадат дала ду аьлла, цхьа гӀуттарг чӀогӀа мурепа шахӀадат далийча, и цо хӀунда дала ду хьуна, тоьхна тур тоьхна, корта баьккхина Ӏумар цуьнан. И тур тоьхна, корта баьккхича, пайхамар элира: «Вон баьккхина, ша цу декъа вац хьуна», аьлла. Оцу кепара лардина, иштта дуй хьуна, и агӀо ю оцу гӀуллакхана. ТӀаккха ас шуьга бохуш дерг хӀун ду шуна аьлча, вай дуй хьуна, вай и мунепакъаш билггал баьхна, уьш хӀунда баьхна аьлча, вайн къам дуй хьуна декъаделла, шортта декъаделла, хазне санна чӀогӀа декъаделла, и декъадалар вай маьрша хӀума де дӀадойур дац, вай маьрша хила дезаш ду, вай маьрша а долуш, тӀаккха вай дуй хьуна вешан пачхьалкх хилла, кхин а, важа а, хӀун а закон даккха, вай маьрша а долуш, вай барт лохий, вай бертахь хуьлий, вай и маьрша а хир ю шуна, пачхьалкх а хир ю шуна, ша дерг а хир ду шуна. Со кху цӀера хьавале, со цӀера волуш хилахь, хала ваьлла а ву со бакъдолуш оцу цӀера. Ӏен меттиг йолуш ваьлла вац, бахам болуш ваьлла вац, чохь хӀинца дӀадош долу йиъ семья Ӏен чу ю со, иза меттиг дӀа а тесна. Оцу массо а хӀусамаш чохь дуй хьуна, стаг ваха а Ӏен гулделла хӀума ду сан, мотт айба, кхин важиг лаьтташ ду и ша дерриг а меттахь. Иштта дуй хала цӀера ваьлла а ву, юха дуй хьуна, оцунах дерг хӀун ду хьуна аьлча, вай дуй хьуна, и баланаш а луш, хӀара хӀумаш а луш, ара а дуй, лелаш ду вай дуьххьара нах, вовшийн дуй хьуна и дош лардар, вовшийн барт ларбар, вай маьрша хилар, и дуй хьуна, и агӀо нис ца еш. Оцу веза волчу, оцу везачу Дала, Дала ша реза волчу нийса вай даха, Дала дуй хьуна пурба лойла вай, нислойла вай, оцу кхоьллинчу Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Иза хӀокху юкъахь, шуна юкъахь, бакъдолуш дуй хьуна, юха дуьхьал вахе, Дала хесто, нийса яц боху ас, хӀара Ахьмадах дерг эр дара ас. Вайна юкъахь и дош ала, и дош долуш, и ара волуш, иштта хӀокхунна дуй хьуна, хӀара долуш, вай дуй хьуна бу даккхий де дезаш ду шуна вай, вай дуй хьуна цунах хам бан дезаш бу шуна, хӀокхо бохуш дерг, олуш дерг, ша дерг а сайн массо а возачул чекхдохуш, хӀокху сахь суна дийца ца лахь, ша дерг а дуста а дуста, шокхунна плюс-минус суна юхуш, Ӏаш ву шуна со, хӀинца дуьххьара дац, 10-й годехь дуй дӀа ду, дуй хьуна? 10-й годехь дуй дӀа. Иштта хӀума ду, вай дуй хьуна, шайн гергарчашца, кегийчашца, болчашца, боцча, хаза дуй хьуна, хьекъал долуш болчу нахе ала а волуш, хӀара ду денъяр, тӀаккха вай маьрша хила дезаш хилий хаийтар, тӀаккха и дуй хьуна вай бохуш долуш долу и дов оцу шина тобанна юкъахь хила дезаш ца хилар иза а хаийта, Со цӀера ара волуш цхьана дешна елира соьга, цара елира соьга. Хьайнах Мовсар бохуш вара иза, Шелара а ву иза, хӀинца дийна а ву иза. Шена хӀун хета хаьий хьуна, элира цо. ХӀун хета хьуна, элира аса. Цхьа таппаш шайн гӀийла адамаш ду, бусулба нах бу, шуна тӀе таӀана традиционно ислам лелош бу, боьрзур болуш бац, ша Дала ца деза. Оцу ваххабисташ шаьш чу даха, шаьш луьйр бу боху цара, ма доккха бала бу шайгахь. И хезча хьуна, и хӀунда бахтина цара, шаьш хӀунда дайтина цара боху, и бала бара цуьнгахь. И бала цаьргахь боций, царна хаийта дезаш ду. Важа бала вукхаьргахь боций, царна хаийта дезаш ду. Оьснах кхета а кхетта, и вара дерг, и мохь дӀатекхо безаш берш, цунах кхеташ берш, хӀокху Ахьмада дуьйцуш болчух кхета хезаш берш вай ду шу. И дӀадийцина, и дӀалело дезаш дерг. Юха дуй хьуна, цхьана хьекъал долчу нахана юкъахь вара со кхуза хьавале, иза дисталийра суна, иза олу аса. Оцо элира, ручка хьа а эцна, хьенех, ладогӀал аша. ХӀара ручка а, и тетрадь а, барт бе, кхо хӀума бе уьш дацара шуна, вайн тӀом уьш бацара шуна. Вай тоьлур долуш ду шуна. И ручка а, и тетрадь а, и барт а вай хиллехьара, вай Россех полностью тоьлур долуш ду шуна, элира. Онда хӀума ду шуна иза. Цуьнан ойла еш хӀума ду шуна, вайн оьшуш хӀума ду шуна иза. Вайн барт бу шуна оьшуш берг. И лар ма беза шуна, нис ма беза шуна, цунна къахьега а деза шуна, массара. Шуна ладогӀарна Дела реза хилийла. Дала шуна ял бойла. Сайд-Мохьмад.